Mais où te mènera la façon dont tu vis? Quel système est le tien? J'errais dans un méandre. J'avais trop de parties, trop compliquées à prendre. J'ai pris... Lequel? Mais le plus simple de beaucoup. J'ai décidé d'être admirable en tout, pour tout. Soit. Mais enfin à moi. Le motif de ta haine pour Montfleury, le vrai. Dis-le-moi. Ce sirène, s'il faut un truc que son doigt n'atteint pas son nombril, pour les femmes encore, se croient un doux péril, et leur fait, cependant quand je vends une bredouille, des yeux de carpe, avec ce gros yeux de grenouille. Et je le hais, depuis qu'il se permit un soir de poser son regard sur celle. Oh, j'ai cru voir glisser sur une fleur, une longue limace. Hein? Comment serait-il possible Que je m'amasse. J'aime. Ton savoir? Tu ne m'as jamais dit. Qui j'aime? Réfléchis, voyons. Il m'interdit le rêve d'être aimé même par une laide, ce nez qui d'un quart d'heure en tout lieu me précède. Alors moi, j'aime qui? Mais cela va de soi. J'aime, mais c'est forcé. La plus belle qui soit. Tout simplement, qui soit au monde. La plus brillante, la plus fine, la plus blonde. Mon Dieu, quelle est donc cette femme? Un danger mortel sans le vouloir, exquis sans y songer, un piège de nature, une rose muscade dans laquelle l'amour se tient en embuscade. Qui connaît son sourire a connu le parfait. Elle fait de la grâce avec rien. Elle fait tenir tout le divin dans un geste quelconque. Et tu ne saurais pas, Vénus, monter en conque, ni toi, Diane, monter dans les grands bois fleuris, comme elle monte en chaise et marche dans Paris. Sapristi, je comprends, c'est clair. C'est diaphane. Madeleine Robin, ta cousine. Oui, Roxane. C'est tout mieux. Tu l'aimes, dis-le lui. Tu t'es couvert de gloire à ses yeux aujourd'hui. Regarde-moi, mon cher. Et dis que l'espérance pourrait bien me laisser cette protubérance. Oh, je ne me fais pas d'illusions, parbleu. Oui, quelquefois, je m'attendris dans le soir bleu. J'entre en quelques jardins où l'heure se parfume. Avec mon pauvre grand diable de nez, je hume l'avril. Je suis des yeux sous un rayon d'argent, au bras d'un cavalier et quelques femmes, en songeant que pour marcher un petit pas dans de la lune, aussi moi, j'aimerais au bras en avoir une. Je m'exalte. J'oublie. Et j'aperçois soudain l'ombre de mon profil sur le mur du jardin. Mon ami, j'ai de mauvaises heures de me sentir si laid, parfois tout seul. Tu pleures. Oh non, cela jamais, non. Ce serait trop laid si le long de ce nez une larme coulait. Je ne laisserai pas tant que j'en serai maître la divine beauté des larmes se commettre avec tant de laideur grossière. Vois-tu bien, les larmes, il n'est rien de plus sublime, rien. Et je ne voudrais pas qu'excitant la risée une seule, par moi, fût ridiculisée. Ah, mon Dieu, ça brille. De son vaillant cousin, on désire savoir si l'on peut en secret le voir. Voir? On a des choses à vous dire. Des choses. Mon Dieu! Où? Chez Ragueneau, le pâtissier. Il perche. Dans la rue. Ah mon Dieu! Saint-Honoré. On ira. Soyez-y 7 heures. J'y serai. Oh mon Dieu. Pour moi, d'elle, un rendez-vous. Eh bien, tu n'es plus triste. Ah, du moins, pour le moi, elle sait que j'existe. Maintenant, tu vas être calme. Et maintenant, mais je vais être frénétique et fulminant. Il me faut une armée entière à déconfire. J'ai 10 bras, j'ai 20 cœurs. Il ne peut me suffire de profondre des nains. Il me faut des géants.
Que l'instant entre tous les instants soit béni. Où cessant d'oublier qu'humblement je respire, vous venez jusqu'ici pour me dire. Me dire. Mais tout d'abord, merci. Car ce drôle, ce fat, qu'au brave jeu d'épée hier vous avez fait mat, c'est lui qu'un grand seigneur est pris de moi. Guiche. Cherchait à m'imposer comme mari. Postiche. Je me suis donc battu, madame, et c'est tant mieux. Non pour mon vilain nez, mais bien pour vos beaux yeux. Puis, je vous l'aime, mais pour l'aveu que je viens faire, il faut que je revoie en vous le presque frère, avec qui je jouais dans le parc près du lac. Et oui, vous veniez tous les étés à Bergerac. Les roseaux fournissaient le bois pour vos épées. Et les maïs, les cheveux blonds pour vos poupées. C'était le temps des jeux. Des murons et grelets. Le temps où vous faisiez tout ce que je voulais. Ah, Roxane en Juponcourt s'appelait Madeleine. J'étais jolie alors. Vous n'étiez pas vilaine. Parfois, la main en sang de quelques grimpements, vous accouriez. Alors, jouant à la maman, je disais d'une voix qui tâchait d'être dure, mais qu'est-ce que c'est encore que cette égratignure? C'est trop fort et celle-ci. Non, montrez-la moi. À votre âge encore, où t'as-tu fait cela? En jouant. Du côté de la porte de Nel. Dis gentiment. Si gaiement maternel. Et dites-moi pendant que j'ôte un peu le sang, ils étaient contre vous? Oh, pas tout à fait sans. Racontez. N'en laissez. Mais vous dites la chose que vous n'osiez tantôt me dire. À présent, j'ose, car le passé m'encouragea de son parfum. Oui, j'ose maintenant. Voilà. J'aime quelqu'un, qui ne le sait pas d'ailleurs. Pas encore, mais qui va bientôt le savoir s'il ignore. Un pauvre garçon qui jusqu'ici m'aima timidement, de loin sans oser le dire. Laissez-moi votre main, ouais. Elle a la fièvre. Mais moi, j'ai vu trembler les aveux sur sa lèvre. Et figurez-vous, tenez que justement, oui, mon cousin, il sert dans votre régiment. Puisqu'il est cadet dans votre compagnie. Il a sur son front de l'esprit, du génie. Il est fier, jeune, noble, intrépide et beau. Qu'avez-vous? Moi, c'est rien. C'est ce bobo. Enfin, je l'aime. Il faut d'ailleurs que je vous dise que je ne l'ai jamais vu qu'à la comédie. Mais vous ne vous êtes donc pas parlé? Nos yeux seuls. Mais comment savez-vous alors? Sous les tilleuls de la place royale, on cause. Des bavards m'ont renseigné. Il est cadet? Cadet au garde. Son nom? Baron Tristan de Neuvillette. Il n'est pas au cadet. Si, depuis ce matin. Capitaine Carbon de Casteljaloux. Vite, vite, on lance son cœur. Mais ma pauvre enfant, ma pauvre petite, vous qui n'aimez que beau langage, bel esprit, si c'était un profane, un sauvage! Non, il a les cheveux d'un héros de Durfé. S'il était aussi maldisant que bien coiffé. Non, tous les mots qu'il dit sont fins, je le devine. Oui, les mots sont toujours fins quand la moustache est fine. Mais si c'était un sot... Eh bien, j'en mourrais. Là. Vous m'avez fait venir pour me dire cela, je n'en sens pas très bien l'utilité, madame. Ah, c'est que quelqu'un hier m'a mis la mort dans l'âme, en me disant que vous êtes tous gascons dans votre compagnie. Et que nous provoquons tous les blancs-becs qui par faveur se font passer parmi les purs gascons que nous sommes sans lettres. C'est ce qu'on vous a dit. Et vous pensez si j'ai tremblé pour vous? Non, sans raison. Mais j'ai songé, lorsqu'invincible et grand hier, vous nous apparûtes, châtiant ce coquin et tenant tête à ces brutes, j'ai songé, s'il voulait lui que tous y craindraient. C'est bien. Je défendrai votre petit baron. Mais c'est pas que vous allez me le défendre. J'ai toujours eu pour vous une amitié si tendre. Oui, oui. Vous serez son ami. Je le serai. Et jamais il n'aura de duel. C'est juré. Je vous admire. Il faut que je m'en aille. Mais vous n'avez pas raconté la bataille de cette nuit. Vraiment, ce dû être inouï. Dites-lui qu'il m'écrive. Je vous aime. Oui, oui. 100 hommes. Adieu, nous sommes de grands amis. Qu'il m'écrive. 100 hommes. Vous me direz plus tard, maintenant je le puis. 100 hommes, quel courage!
Oh, j'ai fait mieux depuis.